Alright, so there's a lot of people over here คนเยอะนะครับวันนี้หลายสัญชาติเลยฝรั่งอินเดียจีนก็มีนะฮะออสเตรเลียนะครับมาจากรัสเซียก็มีหลายสัญชาติ How's the water?สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ Good morning everyone magandang umaga sa inyong lahat วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมไปดูบรรยากาศของสระมรกตน้ำพุร้อนแล้วก็วัดถ้ำเสือนะครับมันเป็นที่เที่ยวที่ทุกคนนิยมนะครับถ้าเกิดว่าที่ถ้ามากระบี่นะครับเดี๋ยวใช้เวลาประมาณทั้งวันเลยวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมของช่อง JB Thailand นะครับเราจะพาไปดูกันนะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปสระมรกตแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับคนอื่นนะครับจากออสเตรเลีย Yes, from Australia. Australia Yes, Melbourne, Hello. Geelong. I'm doing my channel, so I'm doing some like content. Oh, something good. later. Yeah. โอเคก็ประมาณสัก1 ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยจะถึงสระมรกตนะครับตอนนี้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับบรรยากาศ Live 13 years ago. So we off กำลังออกจากปตทนะครับปั๊มน้ำมันกำลังเดินทางไปต่อนะครับ 14 us lucky. This is super center ต่อไปก็จะเป็นโลตัสมาที่เขาเป็นวิลเลจกระบี่ได้นะครับนี่เลยจะเป็นโลตัสเอ็กซ์เพรสนะครับทีนี้ก็จะมี major cineplex เหมือนกันดูหนังได้ A few moments later. ในที่สุดนะครับน้ำตกร้อนแล้วนะครับอันนี้คือข้างๆของน้ำตกร้อนนะครับก็จากโรงแรมก็ประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับประมาณ1 ชั่วโมง20 นาทีนะครับพวกนี้เราแวะพักเมื่อกี้15 นาทีเรามาชมกันต่อ ทัวร์ไหนอะครับทัวร์ไหนของบริษัทอะไรจะเอานะโอเคของบริษัทอะไรเอ่ยชาวสยามโอ้มาอันนี้คือกรุ๊ปของมาจากอินเดียใช่ไหมฮะของครูเก่งมากเลยนะ
From India? Yes, Yeah, from India. วันนี้โชคดีนะครับมากับกรุ๊ปอื่นนะฮะวันนี้ There was another way when you go like when you it's you know see the trees and everything. There's another way up and then you go up from there. From there, yeah, so it's you around. go down here and come back up that Yeah, way. So pick like up the that way, people- yes. Yeah. ช่วงนี้แขกเยอะแล้วไหมครับเอานางอะ เริ่มจ้ะ เพิ่งเริ่มใช่ไหมฮะ ช่วงต้นเดือนก็ยังเงียบๆอยู่นะ นี่อ๋อ แต่ก็ยัง โอเค รู้ว่าเดือนหน้าจะเป็นยังไง เดือนหน้าพฤศจิกาประมาณข้างเดือนหรือเปล่า ใช่ ประมาณนั้นโรงแรมผมก็ทำงานโรงแรมเหมือนกัน อ๋ออยู่ใน โรงแรม The Element นะครับแถวคลองม่วง อ๋อเดี๋ยวของนู้น ใช่ใช่ Oh right okay Here smoking is prohibited. How much the fine? In this area. Yeah, in this area. Okay. So they have their nice and decent decent toilet here. Both men and women, yes. Okay, this is it. Nice and clean. That's fine that's fine อ๋อ Oh then maybe we start with yeah that's very good มาจากอินเดีย คุณสวยชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อฟาตินค่ะ ฟาติน อ๋อฟาติน น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ So we here at the Hot Spring นะครับอันนี้ก็ทำแบบเป็นสระเลยนะครับผมสามารถเข้าได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณสัก 40 degree อะครับความร้อนนะร้อนมาก Fahrenheit. Oh, that's about 40. The 46 degree Celsius 40 40. 40 or 42 not more than 42 man it depends on the if it's the water is like goes direct to the water that's more no we go inside But do they swimming now? yeah you can go swimming no problem yeah you want a hotter or No. the colder one there's another one here มีอีกสระหนึ่งนะครับที่นี่ Come here in winter and just put a shack over there, and that's where I'll live in these waters. Bit of corrugated iron for a roof. อันนี้ก็เป็นบริการนวดนะครับ Spa Service So we are now at the Hot Spring Waterfall. So that's the details. Welcome to Hot Spring Waterfalls. Mineral contest Mg per liter. Lead less than 0.001. Nitrogen 0.09. Fluoride 1.019. Copper less than 0.001. Okay, it was like a natural spa. And there you have to go inside ไปข้างใน
นะครับแต่คนเยอะหน่อยวันนี้คนเยอะหน่อยก็ต้องรอนิดนึงต้องคิวนี่ครับข้างล่างนี้จะเป็นกองนะครับนี่ This is the guideline. You can soak the water. Should be in hot spring for 15 to 20 minutes. Don't use soap and shampoo in the hot spring waterfall. เราอยู่ที่เทคลอนครับมีบรรยากาศ Alright, so there's a lot of people over here. คนเยอะนะครับวันนี้หลายสัญชาติเลยฝรั่งอินเดียจีนก็มีนะฮะออสเตรเลียนะครับมาจากรัสเซียก็มีหลายสัญชาติเลยนะครับ How's the water? I'm sweating from the heat that's coming off it. I reckon this one's around about 38. Try the other one. This one's hotter. It's hotter, yes. Oh my god, this one, I reckon now it's about 44, 45. Oh, wow. Easy. 44, 45 degrees Celsius. Probably even more. So you can boil an egg, huh? Oh my goodness. You can boil it an hour and then after that you can eat the egg. So we're now good and we need to go move to the other place, and it's a quick drive though. It's around 10 minutes away from here. So we're going to the Emerald Pool. All right.